song iponji lasi pili labaso district kese central committee convention ka to bhapon ko athi bilong ya apake lapuino 1959 anika July 25 pen chengo no pili area kese apurkimo apor pen apor kisum crisis nang chitong bom si bangol 1987 anika kese pen jaha kasongga to cekat kunsi AKNS kosong nang sengo 1992-93 langsung alompen aningkapen AKNS atung kese ngompo nang sengo labente ningkan surihi aningkan inul bani asongga tu kanso kese ben kapjuisi real kese pulubai nang sengo bangso kese asong han movement kan thura jamong ke pabotjia han kedamtan ari asutabe apor nang sitonglo lasong thasi pinari sitabe itu kese asong along isi Data crisis along sidobong. Kese akan dobong sombong pensi kudot 1985 anikan Jogela conference along Jingwai Jingsai pensi katesong angkum higher form movement andeng apondo. Bangso conference hol anabake dependor rompi si kese amai tu labente Robinson Rosi Kongsun Bango. Labangso a conference along pensi major reform teng pondo. Karbiya khai lobi aphan kepajok lapen hempre ka parwan abah marxist philosophy pensi jesong kon fokusi kese constitution long etopon choki hola long kepajok kese general conference along pensi kese pen arja si article 244A atek pen autonomous state long rek nangji pusi movement pen lonan pusi chetong sarlo marxist philosophy marxist thought what is marxist a guide pensi laben athot pen kese na jisomo mangomsi andeng kichon achievement point sitame dolo ame ninduk demi alama ke ilito kese amai tu kongson rofi laben advisor laichan me ngatu labanso kese apan kachisomo aloti anatu japon pesi opportunist trend anatu si japon rongo ala lito keken ketam sitame openly chekla dapen BJP ruling atu along si chupajir ko bongo KSL President Pulokante Organization and Constitution ahem pulo. Sita amina asong a Constitution amina si kecerkan pulote. Bangso KSL long kedosia ola di bilolo. Lasi pili convention long pensi KSL songjapi lapen kelbang puki. Delegates kedoan sitame Thomson long pi lapen dalchani leng bilisar. KSL President Thomson long pi lapen KSL bilisar. Laichan ini akan panteksi jongdakan po ate ala itu lepaso kese constitution pen antan tapsi opportunist asai kan lo kese kacisom awal tu revolutionary character kacisom tradition ke pawira tawasi ponbolo ala itu tanti lepaso convention lo delegates kedoan cekursa pen lepaso kese opportunist asam paman media pan demplong pen dipelati masih putar pro revolutionary kese tradition lapen character paciman pon tujuh mata tepen semedeng ponangko kese constitution pen preamble long ketong lor teng marxist philosophy guide pensi putar ka de tei lapen long lompa tradition tin long sitame arja tepen jesong ponangko adun tu labangso kese asong lang the putar labangso convention long jesame pet kajitan kajimun nangji ke nang sora bang ke itu kace sompen si sonsori ke sum chunoti kace som ke kiwer dia phakali kace thora bansi munela tongke kace som